și o scăpară toi, hai că vai Clorens Varioc, a locuvit chiar în sirul ce-i Lorens toi. Well, adiu, rtui anamluh, cocla ta nesmon. Aca, asta uti a meto, but mai nesmon an eitha flat. Achos, does na dem lot o mynyddoedd a mewn gwyfgyfa bynniad efo Gwynedd, ond mae ddwliwch ato, achos mae gennym ni un bryn sydd yn eitha ymbaw yn yn ysmwn. Bryn hwn ydy Mynydd Paris. Mae Mynydd Paris o reidio oedd y mynawdd copar. Rwy'n, mae pawb yn gofyn ba pryd oedd ma'n cychwyn. Wel, oedd hwnnw ma'n cychwyn yn ystod hanes y Celtiaid. Yn ystod, wel, dwi ddim yn gwybod beth di Bronze Age, achos dwi'n gwybod mae hwn yn oes eian i di Iron Age, ond dyma, dwi'n just galw hyn oes Bronze, dwi'n meddwl, ie. Achos, ie, dydy Cymraeg fi, dyma yn cweud mod digon da. A dyma pam, pan nes i fynd i Bo Morris, nes i defnydd y gaio Les o Dash, fel gyffre fawgar pan nes i fynd i Bo Morris neu o fel si las o das. Wel, o dyna digwydd wedi o solaf a ti'n gwybod. Nawr gyda hwn, achos hwn i di bryn bydd o fel copar. Si os to baratoen, wyra, hylw gofillion eto. Dwi yn ar ei ffordd i'r mynydd copa yn enw Mynydd Paris. Hen, mynald copper a na oes bronze a wedyn y dorfiniaid wedi defnyddio hwn a gyfa Corea Economy. Reit, dyma ba dwi am mynd o rwan. Just dylan y llwybr hwn er mwyn fynd i weld y mynaf copper a na nhw mynaf Paris. Achos pan nes i fynd i Bo Morris, nes i weld bod mae gyntaf nhw hen copper sydd yn defnyddio gan y Celtiaf reid cyn o'r Rhyfiniaid wedi cael conquest o Cymru. Ac a, ie, mae'n miloedd, blynyddoedd. Ond o'r adeilad hwn, wel, eitha oes Victoriaid. Ond i gyd, oedd o'n y defnyddio a mynnawd copa aws blynyddoedd. Reit tan o'r benhedion blynyddo, neu reit tan oes Victoria. Ac a ia oedd y mynnawd ddwyr, o sut, mae gynddo nhw car, ond oedd y mynnawd ddwyr wedi defnyddio hwn ar y mwyn Corea Economy, ond o'n o'r oes bronze, mae nhw'n defnyddio copper cymysgu'r efo tin i Corea stwff o hyn. O gyfeillion, dwi'n agos i fo yma. Ritual, dwi wedi mynd i'r eiliad i mewn cyfnod gobl mynydd Paris. Dyma ryd pedwar. A dwi'n mynd gobl beth dwi'n mynd i ddyn nhw'r deilad hwn. Yr deilad hwn yn cael ei deiladu yn o'r 19 ganrif neu 4 ganrif o 15 yn ystod yr oes Victoriaidd. Ond dyma pryd yn Hwngari ar y llaw arall mae gyntaf nhw las o das yn Hwngari a Hasbergs o dyma ond oedd o'n y digwydd yn o'r 1 Sti, y ti'n gweld hyn, y simni, anodd iawn, sti. Cyfed, ti'n adeilad, dwi'n gorau hwn. Waw. Edrychwch at y gwaith. Hwn ydy ffynon, dwi'n meddwl. Hwn ydy pael o cerig neu copar y cael ei defnyddio o solwm. Reit. Ond o rwan,
completamente cao. Por terreno, más la compres. No, a wedyn dylen y llwyba arall. A dyna ni, dyma'r llwyba arall. Er mwyn ddryngo a Men of Paris. Oedd pawb yn meddwl bod Men of Paris ydy pethau Rhyfeiniaid neu pethau Victorianaidd, ond na, oedd hwnnw mae'n gychwyn ers oes y Celtiaid. Ti'n gweld hwn? Wow. Gwbr yr deiladu, y deilad. Dwi'm yn sôr iawn na beth yw hwn, ond edrych yn abandoned. Pethau fel Cerrig Brown. Dyna ni, yn amlwch. Edrychwch at y golygedd. Mae'n prydferth iawn. Ond hefyd, perglis i gwneud y gwaith. Wel, ti'n gweld, Miglos? Sodan a Salad. Dyma ble rydw i rwan. Ar y mynydd ond yn y mynydd Paris. Ac waw, mae un yn lla perglwys yn gwneud y gwaith. Fod dyma ble roedd y gweithwyr wedi gwneud y gwaith ar y copar sty. Ac waw. Dyma ble wedi gweithwyr a reiddio wedi gweithio mewn hyn ar y pet ma a gyfa gwneud y gwaith a copar o'r oes y brons cyd at urban heddiw. Waw, cyd at oes y Victorianaidd. Ac waw, edrychwch. Mae un yn gwaith perglis i wneud y gwaith yma. Ac ia, achos yn y cyfnod hwnnw, drwy gyfnodau, dyma'r path gorau i creu economi gryf yn y cyfnod hwnnw. Ond y bechod mawr oedd bod maen nhw'r gyd wedi stopio wneud y gwaith. Achos dwi'n meddwl bod y policy bod, ie, y gyfer twristiaid y cyfyd. Efallai bod does ganddyn nhw dim digon o bres i parhau o wneud y gwaith. Ond dyna ni, rwan, edrych bod y wasteland neu amgiaba o tu allan. Ac waw, waw, dyna ni, mae un yn path perglis i gwneud at hanes. Ond ysgysodwch fi, os dwi wedi dyryngo hwn, gofales. Waw. Just edrychwch at hwn. Waw, edrych mwy fawr y wasteland. A felly bar y twain, ti'n meddwl bod dwi yn hogyn gall i gallu neud hyn, ond y bad yw, mae nhw'n lot o pethau i ddangos rhwnd hyn. Ac yn ywedig mewn hyn, os yn gwneud hwn, allara, a felly, oedd hwn yn adeilad yn ystod y Victorianaidd, roedd y gweithwyr, neu owners wedi gwneud yn sti. Ac waw, edrych at y llwgar ar y mynydd hwn. Dydy hwnna dyma mynydd gor iawn o gwbl, achos mae hwn yn lle gwaith ar gyfer y copa. Ei, Miklos, paid y poeni, dwi'n gofalus. Os tro hir, dwi'n beth am y dysorthio. Os dwi'n syrthio, waw, diwedd fy mywyd. Diwedd a raglen ma, ond ti beth o'n eisiau weld fi bod y marw ac yn stopio gwneud fideos, achos, ie, achos dwi eisiau gwneud mwy o fideos, a dyma pam dwi eisiau bod yn gofalus wrth peidio syrthio ac yn peidio colli bywyd. Ac ie, dyna ni.
Wow. Ba, mae un o'n dau ffeir iawn ar mynydd Paris. Ti'n gwybod am eina, gymaint o llwybarau, a gyfed gymaint o piles o copar. Hyn. Wow, mae un yn gall, yndi. Oh. Islen dod am hirt. Choc. Choc nam dolog. Choc nam somorw. Ha! Is un agon bulldog. Un agon bulldog. Dom alas. Choc nam. Ah! Basamag. Bocanod. Bocanod. Miklos. Zoltan. Is solid. I'm a recce, of course. Ond... Dwi ddim yn iso recce fath o fo Big Mag. Ond oh well. Sorry about that. Oh well. Ond o'r reswm o'r rwy'n Achos... Rwy'n agos i'n sub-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 
Esau Cnacon, Bafta Pericles, mae'n rhaid i fi gofyn i rhywun. Miklos, Zoltan, how do you say in Hungarian dangerous? How do you say it is very dangerous? I like to know. Gyslens i ben. Reit, ond o wedi Cymraeg. Oed yma fi, jyst y cerdded ar hyd Mynedd Paris. Ac ia, mae un yn holl o Pericles iawn. Esau Cnacon, Pericles. Alright, beth ydy Pericles o'n Hungarig? What's dangerous in Hungarian? Oh well. Well, dyma pan mae dwi'n defnyddio YouTube a gyda dwi'n iddo lwcus i gael subscribers yn Garig i helpu fi sut i dysgu yn Garig sy'n... Mae'n lot yn digwydd. Mae'n yn gall! Gall! Mae'n yn eitha yn fawr. Wel, oedd y Celtiaid wedi defnyddio iawn copper, ond dda iawn. A wedyn oedd y Rhufeiniaid yn eitha sot i ddeud y gwir bod y Celtiaid wedi gwneud hollol gyntog efo coppers, ti'n gwybod, er mwyn creu economi. Dwi ddim yn gall fan o'r Rhufeiniaid. Dwi'm yn licio Celtiaid. A wedyn just conquero nhw. Ond wedyn, oedd hwnnw'n just dweud, can be allforu bod y Celtiaid wedi adeilad y maen hwn. A wedyn, yn ystod 18 a 19 ganrif, oedd hwn troi y mewn. Wel, parhau i wneud y mynawd copper. Diddorol iawn, yndi? Tan diwedd yr oes Victoria. Dyma rhai Pericles o'r bobl, ond unig peth am y rhaid i fi bod yn drag o fan sydd hwn sydd Reit. Nachdi, dyna ni. Dyma rhaid i fi bod yn swy allan. Rwan, os yw'n edrych, edrychwch at y golygydd. Mae'n prabferth iawn. Prabferth iawn. Ac ia, mae'n y cymryd amser. Oros yma, ond, a falla. Oce, okay, os rwy'n digon deri, mi wna i gwrs i hwn. Ydy hwn y dyma'n deri. Ond, os mae'n gyntaf yn hoch yn tew, mae hwn yn dyma'n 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 Trwbdo, trwbdo yn fawr. Mae wael. Ond am rwan, dwi jyst eisiau cerdded fel hyn. Rwy'n cael ei wneud. Mae un yn bwy fel a lobber yn. Alla mi gros sy'n meddwl bod, mae'n yn edrych mwy fel y western film, ond na, dy dwi'n ei ddim rhain yn just a mynd naw copper.
Egyptiaid, the Ptolemyid, and a cyfnod the Bronze Age, reit cyn oes y Heian. A gwaw, y dyrch at y dŵr. Eto, anafodus, dwi ddim yn gallu neud yn dwrwy gyd. Wel, barod dwi'n, Miklos Salad, i'n sultan a gyfed gyfeillion o Cymru a Hwngari. Dwi'n gobeithio y simonau a fideo efo mynedd Paris a gobeithio y simonau a fideos fi. Ac os o'n ei bai, ti'n oes gan ti unrhyw gwestiwn, gofyn na i fi ar y YouTube. Just gadael comment ar y YouTube. Ac hefyd, yeah, os ti'n gwybod beth di iaith yn garyg, it is very dangerous, just gad fi o'n wybod. Ac wedyn, yeah, dos i helpu fi sut y dysgu yn garyg, ac wedyn fi fo'n garyg fi yn mynd i bod yn well. A modi arw beth sy'n lec. Cysyniad sy'n pan, iso Remilan, datrod o fideo, a wylach di wedyn wythnos asa ar y taith hir, Sarasog. Ac un peth arall i ychwanegu, dyma y peth dorfynol a gyfer y taith rownd Mynydd Paris, ble roedd y minus yr 18 ganrif wedi ymweld at y hen mynaf copper yn y oes y brons. Baratoi Modorosag is gyfeillion Cymru. Gobeithio Remilan, datrod o fideo, mwynhau o fideo a diwedd. Hoiwra Cymru, hoiwra Modorosag.